Diyos maray na aldaw po sa Indugabos. Ngunyan sa tuyang pinagsisilibrar ang solemnidad nin Santissima Trinidad. Sa satuyang pagpamibii bataman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Nene del Rosario. Pasasalamat asin ligtas na biyahe ni Alan Go o dulot ni Nene del Rosario. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivanin and Robert Eipert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana Clarete. Thanksgiving and petition of Evan Lawrence Rubio, offered by Rubio family. Thanksgiving for divine providence, dulot ni Mel Matias family. Thanksgiving Mass in honor of Saint Joseph and Mother Mary, dulot Canliantero and Decena family. Thanksgiving for all the blessings received, dulot ni Candela Cruz family. Thanksgiving prayer of Robredo family. Prayer for complete healing of Gloria Faye Donna Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Jerome Biel Maria and Gerald Jodor Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safety and good health and financial blessing to Arnaldo II, Cindy, Arnold, Corby, Carmen, Michelle, Angela Primavera, Corbin, Joseph, Bunyag, dulot ni Sis Binang. Prayer for safe travel of all national youth delegates, dulot ni Mel Matias and family. For special intentions of Harry Robredo and family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsia and Father Sol. Para man sa kapahingaluan kan kalag kan mga naging membro kang dead members kang CRC and LLFCC. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Arnaldo, dulot ni Sis Binang. Para man sa kalag ni Rodrigo, Cornelio, Antonina, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Nene del Rosario. Para man sa kalag ni Lorenzo, Maria Paz, Corazon, Virginia, Celeste, Carmen, David, Joel, Fe, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Doti Monte. Para man sa kalag ni Edmond, dulot ni Alma, kan Alma family. Para man sa kalag ni Juana, Dominador, Juan, Paula, Gracita, asin Elena, dulot ni Ernesto de la Cruz. Para man sa kalag ni Lionel, Ludovico, Jose, dulot ni Ening Lumbria. Para man sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Mel Matias and family. Asin man para sa mga kalag sa purgatorio, dulot Canliantero asin Decena family. Ngunya na Domingo ang satuya pong tema, pagkamuot sa ngaran ng Diyos. Sa pagsilibrar niya to kan solemnidad nin Santissima Trinidad, sa tuyang ipahayag nin may kaugmahan ang satuyang pagtubod sa sarong Diyos na may tulong persona. Urog niya tong masasabutan ang katotohan manunungod sa Santissima Trinidad kung sa tuyang paghurup-hurupan ang mga gawi nin pagkamuot nin Diyos, Ama, bilang sa tuyang kaglalang, nin Aki, bilang sa tuyang paratubos, asinin Espiritu Santo na nagpapabanal sa tuya, tanganing makalaugman kita sa kahadian ng Diyos. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, Formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na dahil makakaagaw, ngunit kapuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahanap, kami sa imo pinapuli. Unganin pagtiriko ni mga magturug
Dugang sa imong karon, pagtubod mo lugod magraron, ikaan. Sa ngaran ka nama, sing kanaki, sing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa tuyan ng girumdumon, an sa tuyang mga personal na intensyon, asin idulot niya to ini sa Santa Misa. Ngunyan mga tugang sa tuyan ng akuonan sa to mga kasaalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos. Asin sa indo mga tugang na ako'y pamimi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalanan, darawang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa larga katulinongan, sa mga tao para ay arbuon. Inuo maumika, pinurukyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, ating langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bukton Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa loob kan Ama, kaheraki kami. Naging kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamimi kita. O Diyos Ama,
na sa pagsubol kad tataramon ning katotohan asin espiritu ning kabanalan sa kinakban, ibinareta mo sa katauhan an makangangalas mong misteryo. Itugot mo sa mo na sa pagpahayag kan tunay na pagtubod, mamidbidan ang kamurawayan kan danay na Trinidad, asin sambahon ang pagkasaro sa kapangyarihan ning kadakulaan. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. Ipinapahayag sa enot na babasahon, ang manunungod kan mamurawayo na persona na kaibahan kan Diyos Ama sa kahadean. Minapahayag man kan kadunungan nin Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro nin mga talinhaga. Ulay kan kadunungan kan Diyos, an kagurangnan iyo an nagikong Ama. Ako na iyo an puon kan sa iyang gawe, bago kan sa iyang mga trabaho. Kaito kan panahon na daing kasagkuran, minukna ako sa kapinunan bago kan kinaban. Kan mayo pa nin mga kantil, inaki na ako. Kan daipa nin mga burabod nin tubig, bago patugmadon an mga kabukidan, bago kan kabuludan, inaki na ako. Daipa ginibo ang daga, asin ang kadagatan o an enot sa mga alpog. Pagtugdas niya kan kalangitan, yaon ako duman. Pagkurit niya nin talidong sa ibabaw kan kantil, pagpakortan niya kan kaalapaan sa itaas, pagpabukal niya kan mga burabod kan kantil, pagbugtak niya para sa dagat nin pagdulunan. Tanganing an katubigan, dai maglahos sa saindang sagkodan. Kang kaluton niya an patugmadan kan daga, yaon ako, kataid niya, sadit na aki, asin ako, naginyang kaugmahan, arual daw. Nagkakawat sa atubang niya, bilog na panahon. Naguugma sa ibabaw ning daga, asin asang kong kawilihan, yaon sa mga aki nin tawo. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan sa moyang Diyos, makangangalas an sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Kagurangnan sa muyang Diyos, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Kung nahihiling ko an sa imong kalangitan, nagibo kan sa imong mga muro, an bulan asin an mga bituon na ipinamugtak mo, ano an mortal na ginigirumdum mo, an aki ni Adan, ta dinadalaw mo. Kagurangnan sa muyang Diyos, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Pinakulang mo siya ni dikit sa mga Diyos. Kamurawayan asin kagalangan, ikinuruna mo sa iya. Pinamahala mo siya sa mga gibo kan sa imong kamot. Gabos, ibinugtak mo sa irarom kan sa iyang mga bitis. Kagurangnan sa muyang Diyos, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. An mga karnero asin baka, sindagabos, siring man, an mga hayop sa lantad, an gamgam sa langit, asin mga sira sa dagat, an mga naghihiro sa mga dalan kan kadagatan. Kagurangnan sa muyang Diyos, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ipinapasabot sa tuya sa ikaduwang babasahon na dapat magluya ang satong paglaom sa Diyos. Ang Espiritu Santo na inako ta sa bunyag, iyo ang tanda kan pag-ataman asin pagkamuot nin Diyos sa tuya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya kita,
na napapawaran sala kan pagtubod, igwanin katuninongan sa Diyos, huli kan kagurangnan tang si Jesucristo. Huli man sa iya, nabuksan kita nin agihan. Huli sa pagtubod, pasiring sa grasyang ini na tinitindugan ta. Asin inuorgulyo ta ang paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Bako sa naiyan, inuorgulyo ta pa ang satong mga kahorasaan. Taaram ta na ang kahorasaan nagpapaandar nin pagtiyaga. Asin an pagtiyaga nin katunayan. Asin an katunayan nin paglaom. An paglaom dai nagbibigo. Huli ta ibinobo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso. Huli kan Espiritu, santong itinao sa tuya. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, dakol pa akong isasabi sa Indo, alagad dainan Indo kaya ngunyan. Pero pag mag-abot na, siya na iyo ang espiritu kan katotohan, aantabayanan niya kamo sa gabos na katotohan. Tada siya sa diring mataram, kundi kung ano ang madangog, iyan itataram niya. Asinan mga maabot, iuusip sa Indo. Siya, sako ang mapamuraway, huli, tasako siya makua, asin mamamareta sa Indo. Ang gabos na sa diri ka nama sa kuya, kaya nagsabi ako, nasasako siya makua, asin mamamareta sa Indo. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Indo gabos mga tugang. Diyos marenal daw man po, Father. Ngunyan sa tuyang sineselebrar ang solemnidad kan Santissima Trinidad, Most Holy Trinity. Asin ining kapestahan na ini, mahalagang maray, lalong-lalo na sa tuya bilang mga Katoliko. Taano, igwa ining mga nagkapirang mahalagang bagay na ipinapagirumdum sa satuya. Sinang mga bagay na ini, mahalagang bagay na ini, pundasyon kan sa tong pagtubod sa mahal na Diyos, sa satong pakikipagrelasyon sa iya. Ano ang mga bagay na ini? Inot na inot mga tugang, ang kapistahan na ini nagpapagirumdum sa satuya na ang satuyang Diyos igwang pangaran. Our God has a name. Kung kamuhapoton ko, anong pangaran kat satuyang Diyos? Anong isisimbag nindo? Diyos Ama, Diyos Aki, asin Diyos Espiritu Santo. Yan ang inaapudtang the Blessed Trinity. Sa Tagalog, banal na santatlo. Sarong Diyos, alagad, may tulong persona. Lagad, masakit po bagang isipon iyan? Kung iyo, it seems absurd, illogical to think na may sarong kitang Diyos, alagad may tulong persona. Diba sa mathematics, 1 plus 1 plus 1 equals
3. Ang iyo. Pero bako po kitang ang pinag-uulayan ta digdi bakong mathematical truth, kundi sarong misteryo. Ini pong pagtubod niya to sa Santissima Trinidad, sarong misteryo po ini. Anong but sabihin kang misteryo? Ibig sabihin, dahil sa tong utak bilang mga tao, we have limited minds, and even our comprehension, ang pagkasabot ta, finite man, limitado man, may mga katotohanan, lalong-lalo na about God who is perfect, perfectong maray, na dai niya to masasabutan. Alagad kay puhan niya tong tubudon, ninhulita si Jesus mismo ang nagpahayag sa satuya sa paagi kan sa iyang katukduan asin ministeryo. Pati ang banal na Biblia, iyo manang sinasabi. Mga tugang, pwede sir masabi ka mo, Father, mayuman na may mention sa Biblia about the word Trinity itself. Kung iyo, basawon po nindo ang Biblia, mayuman sinasabing Trinidad o Trinity. Dawa pangaran ng babaeng Trinidad, mayo. Kung iyo, alagad, ang tulong persona na sasambitan sa Biblia, sa banal na kasuratan. And even Jesus himself, sa iyang ministeryo, napahayag ang katotohanan na ini, na igwang tulong persona, alagad, saro sa ng Diyos. Diba? Sa Old Testament, it is said, na ina-attribute ta sa satong pagtubod bilang mga Kristiyano, we attribute the creation, di ba? Itong moment of creation kan kinakban, kabali na kitang mga tao sa Diyos Ama. Although the creation is a work of the Trinity, pero by attribution tinatao ta sa Diyos Ama. Ang Diyos Ama iyo ang naglalang kan gabos, nagtao sa satuya din buhay. Ang Diyos Espiritu iyo ang sinugo kanama asin pinadaraman kan aki. Yan po nga ni anadangugta sa banal na ebanghelyo ngunyan. Tanganing iyo ang magtaon ing kaliwanagan, lalong-lalo na sa mga masunod na mga disipulos ni Jesus. Ang Diyos aki, ano ang pagtubod ta sa Diyos aki? Iyo ang nagtubos sa satuya. Nagligta sa satuya sa paagi kan sa iyang pagsakit, pagkagadan sa krus, asin pagkabuhaliwat sa ikatulong aldaw. Kaya sa buhay ni Kristo, sa ministeryo niya, pati ang Biblia nagsasabi na igwang tulong persona ang satuyang sasaro sa ng Diyos. Asin ining sasarong Diyos na ini, bako po ining aloof sa satuya, bakong distant sa satuya ang satuyang Diyos. Tano, God did not just create or made possible ining history ta, kita na igwang kasaysayan bilang mga tao, pati ang buhay ta, hali sa Diyos. He is our Creator. And God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, dailang sinda kontento na gibuhon kita, lalangon kita. Kundi kang nahulog sa pagkakasala, lalong-lalo ng enot niya tong mga kamagurangan, si Adan tapos si Eva, anong ginibo? Kan sa tuyang Diyos, tinubos pa kita sa paagi kan sa iyang aki si Jesus. Asin dailang na kontento, pakatubos sa satuya, aram nin Diyos na kaipuan niya to, nin mataw sa satuya ning giya, nin liwanag sa satuyang spiritual na pagkabuhay. Aram nin Diyos na kaipuan niya tong matauning kusog buot, kaya po ba kita nagpapakumpil, di ba? Sisay po di anday pakumpil, ta magpakumpil na. Through the Holy Spirit, pinapakusog palalo ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Nadawa kita mag-agi sa mga kasakitan, trahedya sa buhay. Well, recently, igong nagbagsak na eroplano. Siguro nabasa na po nindo, nailing na po nindo sa bareta. So even though we go through different problems, difficulties in life, yaon ang banal na espiritu, yan ang sinasabi ni Jesus na matao sa satuyan ng giya, kaliwanagan. Masabi sa satuyan ng katotoan, asin mapakusog kan satuyang buot. That is why, this is the second reminder to each one of us of our celebration for today, kang solemnity, kan Santissima Trinidad, the most holy Trinity. Naan, Diyos niya to, may pangaran, asin ang Diyos niya tong ini, nakisumaro sa satuyang kasaysayan, dahil nagpapabaya sa satuya, kundi padagos na kaibahan niya to habang nagbabaklay kita digdi sa kinakban na ini. It is said, di ba sabi ni Pope Francis, we are pilgrims digdi sa kinakban na ini. Mga peregrino kita, mga naglalakbay, and we are just
No ordinary, bako kitang mga ordinaryong naglalakbay digdi sa kinaaban na ini. We are pilgrims of hope. As in, nagtataong paglaom sa satuya, ang nagtatao ning pag-asa sa satuya, mayong iba, kundi ang satuyang Dios. Nakaibahan niya to, araw-aldaw. Sa araw-aldaw niya to, pagkabuhay bilang mga Kristiyano. Ang Diyos niya to, dai nagpapabaya sa satuya, kundi tinatao ang gabos. Nakaipuhan niya to, sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay bilang mga binunyagan sa ngaran niya. Sa ngaran kan Diyos Ama, Diyos Aki, asin Diyos Espiritu Santo. Asin ang sarok pang magayunon, nakaipuan niya tong tandaan permi, na pagirumdom sa satuya kan kapestahan ay ini, kan Santissima Trinidad, iyo po ini. Kung hihilingon po nindo, paghurup-hurupan po nindo, ang banal na Santatlo o ang Santissima Trinidad, sinda po tulong persona alagad, dahil sinda nag-iiriwal. Sasaro sinda, they are in perfect unity. Dahil nag-aaragawan ni kapangyarihan, inulingan ni kasinda, sarong Dios. Asin ang nagsasaro sa sinda, kaya sinda iguang unity, iyo mayong iba ang pagkamuot. God the Father loves the Son. The Son loves the Father. Even the Holy Spirit, all of them love each other. Kaya ang pagkasararo sa sainda, bakong difficile, bakong imposible. Kaya ang pagirumdum po sa satuya mga tugang bilang nagtutubod sa Santissima Trinidad, na ang satong relasyon sa lambang saro, our relationship in our community, our relationship in our family, in our relationship in our society, dapat pattern or modeled after the Blessed Trinity. A community of persons binded by love. Nagkakasararo sinda dahil sa pagkamot. Kita man po mga tugang sa satong pakikipagrelasyon sa lambang saro. Bakong imposible ang pagkasararo. Dawa magkaiba-iba kita ning personalidad. Diba? We are unique. Each one of us are or is unique. Kung iyo, iba-iba ang ginikanan tang pamilya, iba-iba ang satuyang personalidad, iba-iba ang nanodan niyato, iba-iba ang estado niyato sa buhay. But take note, even the Blessed Trinity, ang tulong persona na yan, magkakaiba. They are distinct from one another, pero nagkakasararo sila dahil sa pagkamot. Kita man po, mga tugang, if we want to have unity in our family, in our community, in our church, in our society, tugutan niya itong maghadi sa satong pakikipagrelasyon sa lambang saro ang pagkamuot. Asin pa, paano kita mamumuot sa lambang saro? Enot na enot po, when we learn to forgive one another. Iyo po bagay niyang saro sa masakit gibuhon sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano Katoliko. It's difficult to have unity in our family, in our community, in our society. Taano? Ani ba sa satuya? Masakit magpatawad. Diba? O nasasakitan magpatawad. Asin taano? Nasasakitan magpatawad. Halangkawon and pride. Mapagmataas. Mga tugang, kaya nga ni saro sa kalidad o kaya saro sa mga importanteng isabuhay niya to sa satong pagkabuhay, iyo an kapakumbabaan. Dawa si Jesus, yan man ang modelo na itinao o kaya halimbawa na itinao sa satuya, di ba? Siya nagpaigdi sa kinaaban, igwa siyang pinahiling sa satuya na marahay na paarog. Asin yan ang pagpapakumbaba. How about us, especially in our relationship with one another, lalong-lalo na sa panahon na igwa kitang conflict with one another. Nakakanood daw kitang magpakumbaba, tanganing magpatinawad-tawadan. My dear friends, brothers and sisters, it will always be a difficult thing na magkaigwa ning katuninongan, pagkasararo sa satuyang sosyudad o kaya pagpatinawad-tawadan sa satong komunidad o pamilya kung dai kita tataong magpakumbaba. Asin ninhulit ang pagpapakumbaba, it will lead us to another thing,
anoan sarong mahalaga pang bagay na iyan. Na importante tani magkasararo kita, magkaigwaning pagkaminuot no muutan sa satong komunidad, sosyudad, pamilya. Itong inaapod na dialogue o pakikipag-ulay. Sa katotohanan mga tugang, sa gabos na nilalang nin mahal na Diyos, kita sa napubagang tao ang tinauan nin mahal na Diyos ning gift of language. Gift of magkaigwaning communication with one another. Nakahiling na kamo nagtataram ning hayo? Iyo, nakahiling na kamo parot. Ano pa? Pero yan, ang sa indang pagtaram, bako susug sa indang isip. Kita po, ikaw kitang gift of intelligence. Na ining intelligence na ining isip ta ng tinausa sa tuyan nin mahal na Diyos. Iyo ang ginagamit ta sa pagtaram. Pagka sinabot-sabutan kalambang saro. Sa pagkikipag-ulay ta. Di ba? Naiintindihan ta ang lambang saro kung nagtataram. Inhuli ta ikaw kitang isip. Kaya kaipuon ta ining gamiton. Our gift of intelligence, our gift of communication. Taano, tamasakit manggiraray magpatawad, lalong-lalo na sa mga nag-iiriwal o kaya dahil nagkakaintindihan, daina nag-ulay. Sa mag-agom, di ba? Pag nag-iiwal minsan o madalas, makusugon ang boses. Di ba? Taano, takinukusugan ang boses. Gusto kayang mas madangog siya, si Saro, kisa duman sa iyang partner. Sumayo, kung arab kayan ang dynamics kan pag-urulay, lalong-lalo na kan mag-agom o kaya mga tao na igwang conflict with one another, mayong madadangog, mayong pagkasinarabot sabutan sa lambang saro. So kaya in dialogue, kaipuhan igwang pagpapakumbaba, asin babaan man giraray an boses. Tanganing mahinanyog an lambang saro. Masakit magkasararo kung dai nagkakasinarabot sabutan sa paaginin, pakikipag-ulay. Kaya magayunan ini mga tugang to remind ourselves, use the gift of reason, use the gift of communication, lalong-lalo na kung nag-aagi kamo sa idong komunidad, pamilya, nindai pagkakasundo. Tanghaning magdiya ini, magdara ini nin pagkasararo sa lambang saro sa satuya, sa lambang saro sa saindo. Kaya lugod mga tugang, bantang sineselebrar ta ang solemnidad kaining Santissima Trinidad. Lugod da ilang kita mapagirumdom na igo kitang ang satuyang Dios, igwang pangaran, Dios Ama, Dios Aki, asin Dios Espiritu Santo. Nang satuyang Dios, dahil harayo sa satuya, kundi nakisaro sa satuyang kasaysayan, nilalang kita, tinubos kita, asin pinapabanal kita, tinatawang kita ng grasya, nakaipuan niya itong oralda, sa oral daw niya itong pagkabuhay. Kundi girumdumon taman po mga tugang, our need to pattern our relationship with the Blessed Trinity. Na ining Santissima Trinidad na ini, nagkakasararo dahil nagkakaminuot, muutan sinda. Lugudan sa tong pakikipagrelasyon sa lambang saro, igwang pagkamot. Asinan pagkamot na ini, lugod, tabangan, kan sa tong pagsabuhay, kan kapakumbabaan, paggamit niya to kan sa tuyang dunong o pakasabot, asin pakikipag-ulay sa lambang saro. Tanganing ang pagkasararo, mapangyari sa satong pamilya, sa satong komunidad, asin sa satong sosyedad. Amen. Matindog ng panggabos. Pahayag niya ito sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kanlangit asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kaguranmenta. Ipinangida muli ka ni Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan na sinilubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos ang mga makakamhan. Haliduman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Pamibi nimbanwaan.
bilang komunidad na sararo sa pagtubod, paglaom, masin pagkamuot, magdulok kita sa Ama asin idulot niya atoan sa iya, sa itong mga pangangaipuan, sa itong isisimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magharubay kan sarong totoong Diyos sa saindang pagiging maimbod sa kabuotan kan Ama. Makinuyog-kuyog sa mga katukdoan ni Hesukristo, asin nakakamate sa mga pasabong kan Espiritu Santo. Ipabibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang nagbobunyog na pagkamuot kan Ama, aki kan Espiritu Santo, magdara sa mga kanatad sa pagkasinarabotan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa pagpapusog kan sa tong pagkamuot sa misteryo kan Santissima Trinidad, magtalubo kita sa pagpapahalaga kan sa tong padudumanan, susog sa pangapodan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga maedad na, mga nagsosolo-solo, asin mga naghehelang, maranga asin mapakusog kan mga nagtatabang, asin nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga katuod niya tunggadan, magugma sa kapanuan nin buhay, sa langit nun nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. O Diyos na makakamahan, sa imo kami nabubuhay, sa imo kami naghihiro. Tabaki kaming magtalubo aral daw sa imong kadunungan, katotohan, asin pagkamuot, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa kuwasinan sa idong atang, maakumalugod kan Diyos amang makakamhay. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami sa pagapod kan sa imong ngaran, pabanala ining mga atang na samong kan sa mong paglingkod. Asin, huli kayan, kami man sana gibuhang daing sabkod na atang sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Takaiba kan bugtong mong aki, asin kan Espiritu Santo, ang Diyos saro, ang kagurangnan saro, bakong sa pagkasaro nin sarong persona, kundi sa Trinidad nin sarong substansya. Sa pagpahayag mo,
ang tinutubod mi dapit sa imong kamurawayan, ini dapit sa aki mo, ini dapit sa Espiritu Santo, nasasabutan ming daing pagkakaiba, tanganing sa pagpahayag kan tunay, asin daing kasagkuran na pagka-Diyos, sambahon ang pagkakaiba sa mga persona, asin ang pagkasararo sa esensya, asin sa pagkapantay sa kadakulaan. Kaya naguumaw ang mga angeles, asin arkangeles, pati ang mga kerubines, asin serafines, daing untok na nagkukurahaw araw-aldaw sa rong tingog na nagsasabi. Banal, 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 nagunahan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, alokan sa imo, ang urawayan, Hosana sa kaitaasan, alada na ginadikdik, sa ngaran kang pagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Nagurang nani kananggadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinausa sa iyo mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad nin mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo ang pagtubod. Pagkagagal mo, kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang karabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatwa. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Berhen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nagayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigang maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking imong si Jesucristo.
Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa dagat, insirin sa langit. Anong samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyangon nga, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin paray kami ang narahasa sugod, hindi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, nabibibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak magindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahatian, Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Are pagilingan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin mapagkanigawan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka mo nin katuninongan. Peace be with you. Peace po.
Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladaran mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Nahawak ni Kristo. Nahawak ni Kristo. Matindog po ang gabos. Mamimbi kita. Pagurangnan sa muyang Dios, ang pag-ako kaining sakramento, asin ang pagpahayag kandaing kasagkoran, asin banal na Trinidad, asin kanday masabing, masiblag na pagkasararo, kainiman sana, magwaras sa mo kan kaligtasan nin hawak asin kalag, huligi Kristo na sa moong kagurangnan. Amen. Matukaw umuna para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mass Offeror, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family, as in Mr. Edgar Ramos. Siringman, pasalamatan ta, ang sa tong akolito, mga nagbasa, as in Ministro Laico, asin gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, na padagos na pag-air kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos.
Han kagurangnan, mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Sin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohon min pa kung puso, ang anin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan.